all the verse, but you have to go to Bible study, you can understand. Moses sent 10 spies モーセ to は see 10人のスパイを送りました。 the country of Canaan. カナンの国でした。 You know when these 10 spies come back to give report to Moses, そしてこの10人のスパイがモーセのところに帰ってきて報告をしたときに、 between 10, そしてこの10人の間で 8 people 8人が was crying. 泣いていたんです。 We say we look so small. 私たちは本当にこの人たちに比べると小人のようでしたと言って、 Like insects, 虫みたいでした。 but 2 people only. しかし2人の人だけがいたん 2 です。 people, 2人の人 Joshua だけ and が Caleb. ヨシュアとカレブだけが、 They're the ones say, 彼らはこういうふうに言ったんです。 we have Emmanuel. 私たちはエマニュエルがいる。 Emmanuel is 私 with たちはエマニ us. ュエルが共にいる。 Emmanuel, エマニュエ Emmanuel. ルが共にいる。 God is with us. 神が共にいる。 Let's go. We will take this country. 行ってその国を征服しよう。 2 people only. 2人だけでした。 You catch me? See, like this with Baleli. Me Baleka Kabadaki Emmanuel. He have this revelation about Emmanuel. He said, Zamba Zalabi Sotoko Zombo Kawada. Emmanuel. 彼らにはこのエマニュエルが共にいるというこのレベレーション、啓示があったんです。 Emmanuel. エマニュエル、 God with us. 神が共にいる。 God with us, we will take this country. 神が共にいるので、私たちはその国に行って征服できる。 Amen. エメン。 Amen. エメン。 God is with you. 神様はあなたと共におられますか？ Really, God is with you. 本当に神様はあなたと共におられますか？ God is with you. 神様はあなたと共におられますか？ Really, God is Emmanuel in your life. 本当に神様はあなたの人生でエマニュエルなんでしょうか？ If really God is Emmanuel in your life, but why in the hand of mouth, when you receive your salary, you start to cry, you say, もし 39. I have to pay electricity bill. I have to pay. Nada 39. もし神様が私たちと共におられるなら、なぜ月末に請求書をもらって足りないって言うんでしょうか？ Now, food, ketai arao. Gas bill arao. Electricity arao. I have to pay the rent house. Now, Pastor Ellen also is talking about a tithe and offering. I have to give in the church. Now, Pastor says this have to be the first. You have to remove first the tithe and for God. Now, when you check your salary, you start how to live this month. そして請求書を全部払って、そしてどうやって今月生きていこうと言うんです。Emmanuel! エマニュエル。 Emmanuel! エマニュエル。 Emmanuel! エマニュエル。 Really, God is with you? 本当に神様はあなたと共にいるのか？ God is with you? 神様はあなたと共にいるのか？ If God is with you, もし神様があなたと共にいるんだったら、 I'm telling you, 皆さんに言います。 all things is possible. すべてのことは可能なんです。 You have to check because if 自分の人生をチェックしなければなりませ if you ん。 are with God, this means you are working with God. もし神様があなたが神様と共にいるなら、あなたは神様と共に歩んでいるんです。 People who work with God, their destiny change. そして神様と共に歩いている人々の運命というのは変わるんです。 Their life change. 人生は変わるんです。 You know what David say? ダビデはこのように言いま David した。 say, avec Dieu nous ferons des exploits. This means with God we will do great things and successful. 私たちは神様と共に成功し、偉大なことをするとダビデは言いました。 Amen. エメン。 Emmanuel. エマニュエル。 Emmanuel. エマニュエル。 Emmanuel. エマニュエル。 Emmanuela. God with us. 神様が共にいる。 Now, God with us, そして神が共にいるだった we ら、 read this in Matthew. マタイの1お願いします、オリバー。マタイの1、マタイの1。This is the place
we read about this Emmanuel. ここにエマニュエルが書いてあるんですけれども、23 23お願いします。23はい。C ああAmen. Matthieu 1 à 23. Matthieu 1, 23, verset 23. Vous avez la Bible en français au Tanguy. See, the virgin will become pregnant and give birth to a son, and they will name him Emmanuel, which is translated God is with us. Amen. 見よ、乙女が身ごもって男の子を産む。その名はインマニュエルと呼ばれる。その名は神は我々と共におられるという意味である。If you read the story from the beginning, you see, this is the angel who appeared to Joseph. そしてこれはヨセフが、の元に現れた天使です。To give him the message that, because Joseph, Bible say he wants, he was fiancé with Mary, but they didn't stay together. But Mary told him, he said, I'm pregnant. そして、ヨセフはマリアの婚約者だったんですけれども、その頃まだ結婚してない時にマリアが私は子供を身ごもりましたと言いました。Joseph was thinking how to, what I say, separate with Mary secretly, in quietness. He said, okay, I want to separate with this lady because she's pregnant. Because in the law, if before marriage you are pregnant, in the law of Moses, law say like this. They have to take the stone and throw on you. そして、ヨセフは、この静かにマリアと別れようと結婚したんです。なぜならこの昔の法律では、この、女性が姦淫の罪を犯したならば石打ちの刑にされなければならなかったからです。This means Joseph has two, friends say dilemma. Dilemma. This means two problems. ヨセフには2つの問題がありました。If I take Mary, this means they will say to me, I'm the one worried. そしてマリアと結婚したら私が悪いことになってしまう。But if also I say no with her, this means they will stone her. そして、もし、マリアをと、別れたならば、この石打ちの刑にされてしまう。This means the time he was thinking about this, that is the time the angel came to him, said そ to し him, て、 no. ヨセフがこの問題を考えていたときに、この天使が現れたんです。This pregnant come from God. この妊娠は神から来ている。Don't, what I say, cancel the relation with your wife. このあなたとのこのマリアとの結婚をキャンセルしないでください。Took her. 彼女と結婚しなさい。This means Joseph believed in the word of God. ということはヨセフも御言葉を信じたんです。He took this risk. そしてヨセフはこのリスクを受けました。Why? Now the angel, they are saying this is happening is something was the prophecy from long time from Isaiah. そして、この天使はこれはイザヤの時からの予言だと言いました。Isaiah, now if we go back in Isaiah, when Isaiah give this prophecy, そして、このイザヤの、時に戻って、その予言を、聞いてみると、if you check the story, this means they talk about 7th century. This means 742 années passées. This means 7 siècles. This means 100 here, 100, but 700 times. しかしそれはこの700年の間だったんですけれども、When Isaiah give this prophecy, このイザヤがこの予言をした時から、but let us go back in this prophecy. そしてこの予言に戻ってみると、 Because you cannot understand something if you not go back in the context, how this happened, why this name come. そしてこのイマニュエルという名前はどこから来たのか、これはこのイザヤの予言に戻らなければなりません。If no understand like this, you will see, because
here when they say you will call him Emmanuel, for me it's Okashi. Huh? I have my son Daniel, but they say to me, no, call him Daniel, call him Emmanuel. I say, why? Papa is the one give the name, Janai. そして天使がこのように言ったら私はおかしいと思います。なぜなら私は子供の父親で子供の名前をつけるのは父親でなぜ天使が私にこんなことを言うのか。Na lobi boye, na famille na tape sa kombo. Papa. なければならない。It's better we go back in the origin, understand. Comme Bwana Emmanuel, we take you wapi. ですからこのオリジナル預言のオリジナルに戻った方 We がいい have んで to す。 go back in the original context, how this name Emmanuel come. どうやってこのエマニュエルという名前は出てきたのか。 Now let's go back in Isaiah 7. イザヤの7に、行きましょう。 Isaiah 7. That is the origin of this story. Isaiah 7. At home, you can read all, from 1 to 15. This means Jugo. うちに帰ったらイザヤの7から7章の1から15章を読んでください。 Okay? This at home, you will read and understand the story. I will say to you the story, but at home you can read about this. But here, これを読んでくだ let's さい。 read only from 9 until 15. Jugo. 今は9から15までを読みます。 So, totangi na Esaïe 7. Nanda kotangi à partir à 1 à 15. Mais à totangi de 9 à 15. C'est là où je vais plus intervenir. エフライムの頭はサマリア、サマリアの頭はレマルヤの子。信じなければあなた方は確かにされない。I want you to put mark here. Shinji na kereba. 信じなければ If you don't stand firm in your faith, あなた then you will not stand at all. あなた You 方は can 確 put か mark. にさ You れな can い put mark. とい This う is ところ God. に、マー Okay. クしてくだ Now さ go い。 ahead. Go ahead. 続けて10. 主はさらにアハズに向かって言われた。主なるあなたの神に印を求めよう。深く黄泉の方にあるいは高く天の方に。しかしアハズは言った。私は求めない。主を試すようなことはしない。イザヤは言った。ダビデの家を聞け。あなたたちは人間にもどかしい思いをさせるだけでは足りず、私の神にももどかしい思いをさせるのか。それは、私の主が御自らあなたたちに印を与えられる。見よ、乙女が身ごもって男の子を産み、その名をインマニュエルと呼ぶ。Amen. Amen. Amen. You see, this is the origin of this name. これがこのイマニュエルの名前のオリジナル。 Now I want to tell you something. 私が言いたいのは、 God, when human being fell in Eden, そして、神様はこの人間がこのエデンの園で失敗したときに、 this I talked this in afternoon service, but I can always come back. God give the promise from the Eden. 神様はこの、エデンの園でも約束されていたん How です。 to rescue human being. どのようにして人間を救うことができるのか。 Now it say, woman, 女性よと言いました。 from you, you will give birth to the son. 女よ、あなたがこの子供を産み、 Now your son is the one who will destroy the head of the snake. This means the image of Satan. 息子が、この、サタンの頭を砕く。You see, this starts from heaven, Eden. God, a person promised that Eden will be Satan. The promise was from Eden. この約束はエデンの園で始まりました。 Even the enemy knows that from woman there will come son who will destroy us. ですからサタンも知っているんです。この女から息子が生まれて、この息子が、この蛇の頭を砕く。Enemy was looking for all the ways how to stop this plan of God, how to stop this で plan. すからサタンは一生懸命に、どうやってこの神様のこの計画を、止めよ
そういうふうに、目論んだんです。They destroyed the generation of Noah. 例えばノアのこの世代を、破滅させて、You can read this in Bible. They destroyed the generation of Noah. The Bible says the demon, the angel come from heaven. They found the woman. They give birth with them. All they want to destroy only the seed of women. そして、このノアの時代は悪魔によって、計画によって、破壊されたんですけれども、 But God しかし神様は say, okay, even you destroy like this, but okay, I choose another somebody else. He choose now Abraham. 神は今度はアブラハムを選ばれました。 He said, now through you, この I will now save the human being through you. このアブラハムからこの人類を救う、計画を、与えよう。 After Abraham, he chose Isaac. アブラハムの後に、イザクを、選びました。 After Isaac, he chose Jacob. その後に、ヤコブを選びました。 Now Jacob have 12 sons. そして、このヤコブには12人の息子がいたんですが、 In this 12 tribe, the 12 sons of Jacob become tribe of Israel, but he chose one tribe, the tribe of Judah. そして、この12種族の中からこのユダの種族を選びました。 From this, the king will come. この中からこの王様が来る。 This king, Bible in French we say le Shiloh. I mean Shiloh, Shiloh. Will come from this tribe of こ Judah. のシロ、このイエスはこの、種族から来る。 He say the scepter of the realm. This means the kingdom no go remove from Judah tribe until the Shiloh. Shiloh is the savior, the Lord will come in this tribe. そしてこの種族から、この救い主が来るまではその種族は破壊されない。 But in this tribe, God didn't stop there. He will choose now the family of King David. そしてそこからダビデの家族が選ばれました。 He said, from the family of King David, そしてこ That is の the place. ダビデの家系から the king will come. この王が来る。 Now, if you come back in this story we read in Isaiah, そしてこのイザヤの話に戻ると、 this time, この時代に Judah, ユダ、what I say, the country of Judah,ユダの国、 capital is Jerusalem. 首都はエルサレムです。 There was the country of Israel, capital is Samaria. イスラエルの首都はサマリアなんですが、 There was also Syria, シリアもあります。 their capital I think Damas. All this country was a slave. They was depend from another country they call Assyria. そして、彼らはこのアッシリアという国の奴隷であったんですが、 In the ancient time when another country overcome you, this means you have to give always money to this country, ne? そして、 Always like tax meter, you have to 自 pay. 分がこの敵国の奴隷であるときに、いつも常に税金やお金を払わなければ Now ならない。 Syria and Israel, they come together, they say no. シリアとイスラエルは話し合いました。これは良くない。 Let's revolt, ne, to Assyria, say more, damn, no pay again this tax. そしてこのアッシリアに対して、もう、タックスを、税金を払わないと言って、 But 反対しようと言 they って say the problem is now Judah, the country of Judah. しかし問題はこのユダの国にありま If we した。 say damn it to Assyria, Judah is with them, is not good. First, let's attack Judah. しかし、このユダが賛成するか反対するのか分からなかったので、 Take out this king of Judah and put our own king there. このユダに、自分たちの種族から王様を置こうというふ We うに will be like three. Now we can now oppose to Assyria. Ne? ですからこの3つの種族でアッシリアに立ち向かおうと思ったんです。 They make all this plan. 彼らはこのように計画しまし This た。 is politic plan. Ne? こ Politic, れ ne? は This 政治 is 的な politic. 計画でした。 But they forget something. しかし何か忘れていたんです。 They forget something 彼らは何か忘れていました。 about this country or this tribe of Judah. They forget. そしてこの、ユダの種族のことを忘れていたんですが、 This family of David received promise. このダビデの家族は約束をもらっていたんです。 Did you receive promise from God? 皆さんは神様から
何か約束をいただいたことがあるでしょうか。 This means they forget that this tribe have the revelation of God. しかし、彼らはこのユダの種族に神様の啓示があって神様の約束があったということを忘れてしま If っ they たん want で to す。 change this king, this means they will put their own king. Now, how the promise of God will be fulfilled? そしてそこに自分たちで勝手に決めた王様を置いたんだったら、どうやってその自分の、この神様が与えたこの予言が成就するのか。 God said from the family of David. このダビデの家系からと Now, 神は言われ you たん want で to す。 destroy this family. Now, how king will come from which family? しかし、この王様はどの家族から来るのか。 Brother and sister, do you catch me? 兄弟姉妹、 If 皆 you さん have the 理解で promise of God, I'm telling you, nobody will touch you. もしあなた方の上に神様の約束があるんだったら誰もあなた方に Maybe you 害を didn't 加えるこ catch と me. は I できま come back せん。 now in Jesse Wikawagoe. Jesse Wikawagoe. If the promise of God is upon you, nobody can touch this church. Amen. もし神様の約束がこの教会の上にあるんだったら誰も私たちを害することはできないんで If す。 God bring us in this place, He have plan. He say, from this church, I'm gonna win all this sunashinde. Who can touch this church? そして神様が私たちにこの砂神殿を全部変える力を私たちに与えると言うんだったら誰が私たちに害を加えることが That できるで is しょう the か。 time God will send the prophet. He say, go to this king of Judah, Akaz, French say Akaz. Say to him, don't be afraid. ですからこのユダの種族のところに行って言いなさい。恐れることはない。 Don't be afraid. 恐れることはない。 Don't be afraid. 恐れることはない。 People who have the revelation of Emmanuel. そして、私たちが Don't be afraid. エマニュエルの啓示があるときに私たちは Don't 恐れることはないんです。 Don't be afraid. 恐れるな。 If in your life you are afraid, this means you don't know the revelation of Emmanuel. You are with Daddy, you don't know. もし私たちが恐れているんだったら私たちは神様と共にいないかもしれない。 Don't be afraid. ですから恐れないんです。 Don't be afraid. 恐れないんです。 This the prophet is saying to this king, don't be afraid. 恐れるなと、この王様に言いました。 But he said to this king, maybe you not believe me what I'm saying to you. もし Okay? かしたら私が言っていることを信じないかもしれないが、 Now, can you ask God sign? 神様に何か印を求めることができるでしょうか。 Can you ask God sign that God 神様 really, に you put us this in this Sunashin that we've proposed, we will win this nation of Japan. Do you want to ask God sign? 私たちが Do you 砂 want to ask 神殿 God に sign? いて、この国をどうやって勝ち取るかのことができるのか、神様にそれが本当なのか They 印を said く to ださ this いという king, ことがで ask きるんでしょうか。 sign. Shirushi. But this king, he didn't want to ask why, because he have others plan in his kokoro. He have another plan. Mukonjara abobo senga sini. Pourquoi? Puisque azaki na ba pensée na ye mususu na mutu. Ça dit pour ye andimela ki susu nzambe te kakoko bikisa bango. C'est ça le problème. Ça dit soki olongoli miso pa nzambe ba diko talela bato ya mukili. C'est ça le danger. Olongoli miso pa Emmanuel. Ozana Emmanuel, ça dit ndima que Emmanuel akoki kosunga yo dans toutes les circonstances. On les a comme dans la vie. Amen. This king didn't believe in God. この、王様は神を信じていなかったんです。 Then he said, no, I will not ask a sign from God. No one tempted my God. No, this was not really in his mind. This is, we call it bosantu ya lokuta. This means you want to be like holy, but this usotsuki no holiness. そして、彼は神様の啓示をいただきたくなかったので、彼は、この聖なる、その様子を、装ってはいたんですけれども本当に、神様のこの聖なる、ものではなかったんです。You are coming to the church, you give us this impression that you are a good Christian, but no believe in Emmanuel. No believe in Emmanuel. しかし私たちはこの教会に来て、この聖なるもののように振る舞っていますか？しかしもし私たちが神様と共にいないんだったらそれはどういうことなのか？ That is the time the prophet now will say to him, okay,
I said to you, ask a sign, but you didn't want to ask. Now I'm the one to tell you now what God is saying. God Himself will give you sign. Amen. そして、この王様はサインを求めなかったので、それでも預言者は言ったんです。神様ご自身がこの印を与えると。He said, no one to ask a sign. Now God Himself will give you sign. 神様にこの印を聞きたくないので、神様ご自身があなた He にサインを said, 与える。 therefore the Lord Himself will give you a sign. 神様ご自身がこのサインを与える。The Lord Himself will give you sign. 神様ご自身がこの印を与える。The sign is what? この The 印とは virgin 何か、will conceive. この、処女が妊娠する。You see? God Himself now. 神様ご自身が God 印を与える。 Himself now. 神様ご自身が与える。He gives sign. 印を与える。 He gives sign. 印を与える。Himself. 神様ご自身が。It's not about you. それはあなたのことではありませ It's ん。 not about you, I'm telling you. これはあなたのことではないんです。 It's about God Himself. これは神様ご自身なんです。 It's about God Himself. それは神様ご自身なん Because で He す。 promised He cannot be a liar. 神様は嘘つきにはなれません。 Amen. アメン。 Amen. アメン。 Now, my point is also in verse 9. 私のポイントは9節です。 This is the point who is really concerned us. Ne? これは私たちのことなんですけれど He も。 said, if you don't stand firm in your faith, then you will not stand at all. もし私たちが信仰にしっかりと立たなければ、私たちはこのしっかりと信仰にしっかりと立たなければ、私たちはそこに立つことができないん In です。 French, they say, si tu ne crois pas à ce que Dieu te dit, c'est-à-dire que tu seras détruit. It means you will be destroyed. ということはあなたは破壊されてしまうんです。 You will be destroyed. あなたは破壊されてしまう。 You will be destroyed. Amen. アメン。 Now, maybe you will say, Pastor, you are talking about something was in the past. Now I come back in this generation. もしかしたら皆さんは言うかもしれません。それはあなたはこのイザヤの時代を語っているんでしょうか。 I come back in this しかし、 generation. 私はこの時代に戻ります。 Now God wants to give you now the sign. I will talk about 神 three 様 signs only. があなた方にこの印を与えたいと思っています。3つの Three signs 印を与 God えてい is ま want to す。 say to you that I'm Emmanuel. この3つの印により私たちは神がエマニュエルであるということを知ります。 Amen. アメン。 David ina pesa osiko 3 seed. Oyo kweba ke zamba sana yelongo. Amen. Amen. Okay, the first sign is in John. 1番目の印はヨハネにあります。 John 1:14. ヨハネの1の14。 Now you can write these three signs God gives to you now in this generation. 3つの印、神がこの時代に与える3つの印。お願いします。14。ヨハネの1、14。ヨハネの1のokomi 14。 Jean 1:14. Wana sinya liboso ya ngwana. 言葉は This is the first sign. 言葉は、肉となって私たちの間に宿られた。私たちはその栄光を見た。それは父の独り子としての栄光であって、恵みと真理とに満ちていた。Did you catch me? Did you catch me? 皆さん分かりましたか？ Did you catch me? The word become. 言葉は肉となった。 The word become. 言葉は肉となった。 Lilobe komi nini? Lilobe komi nini? Otangi na Jean 1:14. Oza la Bible française, sala na pareil na yo. The word become. 言葉は肉となった。 This is the first sign. これが1番目のサインです。 God, Emmanuel, he say, if I come from heaven directly like this, you will call me alien, ne? UFO. Omega monstre. Soもし神様がこの地上に直接現れたならば、人々はモンスターというでしょうか。 You will call God UFO.
それか未確認物体と呼ぶでしょうか。 God said, no, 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 no. I will not come like this. Now 神 God 様は私はこのように took 来ない。 this body, nah? This is the first sign God is giving you. I took this body and say, I want to be Emmanuel with you. 神様はこのエマニュエル、私たちと共にいる。 You know, Sister Bika told me this story about duck. Nah? He said, duck, if you put another ning or something, they will not follow this. Only if they saw another duck, that is the time they follow. そして、この、ダックというのは、この例えば偽物の鳥の人形を置いてもそれについていかないんですけれども、ダックはカモは他のカモを見るとそれにはついていく。 Amen. Amen. This means God now he took this body like us, human being, 100% human being. Jesus was 100% human being. This was eating with us. He was like he suffered like you can suffer. This means he can understand all the problem we have in this flesh. ですから神様がなぜ人間の姿になって生まれてきたのか、それは私たちと同じ痛みを知るためでした。 Emmanuel. Emmanuel, alinga comprendre my problem. Oh my God! Don't catch me! Don't catch me! I'm saying Emmanuel took the flesh because he wants to understand all your problems. Amen. ですから神様は私たちがどんな問題があるのか理解するために神様は人間としてお生まれになったんです。 Maybe don't catch me, my God. Why God Emmanuel say I took this flesh? Why? どうしてこのエマニュエルはこの肉の体を受けて生まれたのか。 Oh, the doctor said to me like this. Oh, Bioki, all this. But Emmanuel is with you. Is with you. Emmanuel is with you. 神様はエマニュエル私たちと共におられる。 Why not believe in Emmanuel? なぜ私たちはこのエマニュエルに信頼を置かないのか。 Why you give stop or limits to Emmanuel? なぜ私たちは神に限界を置くのか。 Like he's not with you. 何か彼が私たちと共にいないみたいに。 You are trusting what the doctor is saying to you. あなたはこのお医者さんが言うことを信じているのか。 This you believe. When the doctor says to something, you believe. お医者さんがあなたに言った言葉は信じる But の God に。 is saying, I'm Emmanuel. I take flesh for your problem. This means all the sickness, I will take it in my flesh. My God. You know when they beat Jesus Christ in the cross, on the cross, or when they そ beat して Jesus Christ. イエス・キリストが十字架の上にかけられた時に彼らは鞭で鞭打ちましたが、 It took all the sickness in his body. こ It の took it. 彼の受けた打ち傷によって私たちのこの病気を It す took べて it. 取ったんで Bible す。 say they beat him 38 回 minus 1. This means all the sickness or not you gun. It took it. Or そして one by one. You can count all the kind of sickness. It took one. そしてイエス・キリストはこの一つずつ私たちの病気をすべて自分の受けた打ち傷によって取られたのです。 Emmanuel. エマニュエル。 Emmanuel. エマニュエル。 Oh my God, look at me. Okay, it didn't stop there. Now he say, okay, I will send my spirit. また私の霊をあなた方に送る。 Now I will send my spirit. あなた方に私の霊を送 You る。 receive my spirit. もしあなた方が私の霊を受け取るんだ Your ったら、 body will become the temple of God. あなたの体は聖霊の宿る神殿となる。 Let's read this in 2 Corinthians 6. 第2コリントの6。 Maybe you don't know. I have to inform you. You have to know the sign Lord give to us. That is Emmanuel with us. 2 Corinthiens chapitre 6. 第2コリントの6。 2 Corinthiens chapitre 6. In French, you can start from Jurokuna until Juhachi. This is in French. But in English, maybe I think Ju, Q, Niju. But in French, na français, ça veut dire à partir à 16, 18. 2 Corinthians
Chapter 第 6. 2コリントの6、 OK。16からにフランス語ね。16から日本語は16、How can God's temple come to Thank you. terms God bless you, my with, sister. with pagan idols? For we are the temple of the living God. あ、これね。そう。 16。はい。OK、お願いします。神の神殿と偶像にどんな一致がありますか、私たちは生ける神の神殿なのです。神がこう言われておられます。だから私は彼らの間に進み、巡り歩き、そして彼らの神となる。彼らは私の民とnaる。Eso, tem uma promessa na maior pessoa. O como é a promessa na maior pessoa? This means your body will be the temple of Emmanuel. 私たちはこのエマニュエルの神殿となるのです。You catch what I'm saying? 皆さん、私 That の言う your ことがお body 分 is かり the になりますか？ temple of Emmanuel. 私たちの体はこのエマニュエルの神殿なんです。You catch what I'm saying? 皆さん、私の言ってることが分か Your るでしょうか？ body is the temple of Emmanuel. God is with you. 私たちの体はエマニュエルの住む神殿であり、神 God is 様 with you. が私たちと共におられる。 God made your body like the temple. This means He wants to dwell with you. He wants to work with you. He wants to live with you. He will eat with you. He wants to be with you. 神様は私たちの体を、自分の霊が宿る神殿のように作られたので、神様は私たちと共におられ、生き、そしてすべてのことにおいて一緒に歩まれておられます。I want to come down. I want to come down. もっとゆっくり言います。I want to come down. Maybe don't catch me. I want to come down. MC, who is doing MC today? 今日の MC 司会は誰ですか？ Please remind me about my time. Yeah? お願いします。Remind me about my time. Okay. You give me a small paper when I have 10 minutes left. You can tell me. Because God wants you to understand. I come down now. I want to say like this. If God, when He's saying is Emmanuel, もし神がエマニュエルならば、 when He's saying I'm with you, 私はあなた方と共にいると言うんだったら、 in the beginning I told you God is everywhere, but He's not with everybody. 最初に私は言いました。神様はどこにでもおられるんですけれども、みんなと共にすべての人といるわけではありません。 J'insiste, Dieu est partout, mais n'est pas avec tout le monde. Now, I want to simplify the things. Now, if we want God to be with you, God give now Jesus Christ. そして、神様は私たちにイエス・キリストをお与えになりました。Now, God give Jesus Christ. Now, if you believe in Jesus Christ, you accept Jesus Christ like your Lord and Savior. That is the time you can say, Emmanuel. そしてもし私たちが主イエス・キリストを自分たちの救い主として受け入れたんだったら、そのような時に神は私と共にいるエマニュエルが共にいると言えるんです。You know, all the time you go to evangelization, you use this verse of John 3:16. What Bible is saying? そして私たちが伝道に行くときにいつもヨハネの3の16章を用いますけれども、神はこの世をとても愛されたので、その一人子を私たちに与えられた。それは私たちが滅びることなく、一人も滅びることなく、永遠の命を与えられるためである。もし私たちがイエス・キリストを信じないんだったら、私たちは死ぬんです。その人たちは地獄に行くんです。もしイエス・キリストを信じないんだったら、そういう人たちは地獄に行くんです。Only if you accept Jesus Christ in your life. 神様が私たちと共にいるためには、私たちはイエス・キリストを受け入れなければならないんです。If you never believe Jesus Christ in your life, not say in your mouth, oh, God is with us. That man is not with you. そして、もしあなたがイエス・キリストを受け入れたことがないんだったら、神様が私と共にいるとは言えないんです。I have to tell you the truth. He is not with you. 神様が私たちと共にいるのはイエス・キリストを受け入れたと聞いただけです。He is not with you.
No touch your moon and say, oh, God is with us. He's not with you. もしイエス・キリストを受け入れていないんだったら I have to tell you 神 that 様 too. He's が not with you. 私と共にいるとは言えません。 God, to be with you, He sent Jesus Christ. 神様が私たちと共にいるために私たちにイエ You ス・キリ receive スト Jesus を Christ in your life. 受け入れたんです。皆さん You は are イエス・キリストを with 受 Emmanuel is け with you. 入れ If you never receive Jesus Christ in your life, God is not with you. 神様は共にいるし、もし受け入れていないんだったら神様はそこにおられません。 Amen. アーメン。 Between us here, there is somebody who never received Jesus こ Christ の in his 中 life. でまだイエス・キリストを受け入れてない方 Nakata bisa dalam はお budaya ら yang れるで Yesus しょう Kristus yang か。 mau ini telo kwa moko sababu bigisi. Ah? If you are here, can you raise your hand? I want to もし see. イエス・キリストを受け入れて Azuka ない shikunai. Don't be 人 afraid. は I'm 手 telling を you, 挙げてください。 God wants us to know Him like Emmanuel. 神様は私たちにエマニュエルとしてご自身を知っていただきたいんです。 Because if Emmanuel is with you, もしエマニュエルがあなたと共 I'm にいる telling んだっ you, たら、 your life cannot be like this. You have to change. この人生は変わらなければならないんです。 Your destiny have to change. あなたの運命は変わらなければならない。 Because Emmanuel. Emmanuel. エマニュエル。 Emmanuel. エマニュエル。It didn't stop there. こ stop れだけではありません。 This is the last one I want to say こ to れ you. が最後です。 This what Jesus Christ is saying now. イエス・キリストが何を言っているのか。 Matthew 28, マタイの28、 19 20. 19の20。 OK? Matthieu 28. Matthieu 28. Komiango basini misatu na pesha basini misatu. Alati nzoto, akomisi nzoto no nani temple molimo mosantu e au wanataka kupesa oske alobike azana biso lokola ba témoin na mukili oyo. Amen. Amen. Okay. Now this is the last sign I'm giving to you. これが The 最後 sign の of 印です。 witness. これが証人となる。 Emmanuel wants to be witness with エマニュエルは you. 私たちに証人となってほしい。 Emmanuel wants to be with you, witness. エマニュエルは私たちに証人となってほしい。 Okay, can you read in Japanese? Tanga ba super potang en français. だから私はあなた方は行ってすべての民を私の弟子にしなさい。彼らに父と子と聖霊の名によって洗礼を授け、はいあなた方に命じておいたことをすべて守るように教えなさい。私は世の終わりまでいつもあなた方と共にいる。もう一回。The last. 私と私は世の終わりまでいつもあなた方と共にいる。Do you catch what God is saying? 皆さん、わかりましたか？ Can you read this in English, please? What he's saying? You have to catch this. And I will be with you And I always will be with her. to the end Oh of my the God. age. Emmanuel, he said, I will be with her. To the end of the age. No, I will be with Dare. 私たちは I will be with her. 誰と共にいるのか。 I will be with her. This is Emmanuel. 神は Emmanuel エマニュエ said, ル I 神 will は be with 私たちと her. 共にい You. る。 Emmanuel, God with her. 神様は私たちと共にいる。 Can you say to your neighbor, Emmanuel? 隣の人に言ってください。 Can エ you say to マ your ニュエル。 Emmanuel means? エマニュエルの意味は Emmanuel means? エマニュエルの意味は Emmanuel means? エマニュエルの意味は神様が共におられ Really, る。 God is with you? 本当に神様はあなたたちと共にいますか？ God is with 隣 you? の人に聞いてください。神様はあなたと共におられますか？ Tuna voisin sheke zamba sana yo penza. Asa Emmanuel na bomo ina yo. Tuna ask asa Emmanuel. God is Emmanuel. Can you ask him, is Emmanuel in your life? 神様は本当にあなたたちと共にいるでしょうか？ Zamba sana yo. Tala koyo kasori te tuna ye zamba sana yo. To ko sagala ko zambe na zambe la. Oh, I'm praying God. God is with you. 神様本当にあなたたちと共にいますか？ The problem is God is with you. 神様あなたたちと共にいるんでしょうか？ God is with you 神様あなた方と共にいますか？ because He promised. He said, I'm with you always.
Emmanuel. 神様は私たちにあなたたちといつもいると I'm 約束 with して you います。 always. あなたたちといつもいると約束 Okay, しています。 I'm with you always only in Kawagoeshi. I'm 神 with 様は you. 川越市だけ I'm にいるん with でし you ょうか。 only in Japan. 日本にいるだけにいるんでしょうか。 In the end of age. この世が終わるまで、いつもあなた方と共にいると言っているんです。 Emmanuel. エマニュエル。 Emmanuel. エマニュエル。 Emmanuel. エマニュエル。 Emmanuela. God is with you. 神様が私たちと共 God にい is る。 with you. 神様が私たちと共にいる。 People like the disciple of Jesus Christ. そしてイエス・キリストの弟子たちは、 They didn't go to school. 彼らは学校に行って They たわ didn't けではありません。 study a lot. たくさん勉強したわけではありま But せん。 look, 12 people only. 12 people. しかし12人、たったの12人だけで、 Today, all the world received the message of God from 12 people. この12人だけで始まって、そしてこの世界中に福音が伝 How わっ this ているん can です be? どうやってこのようなことが可能なのか。 You know the secret? 秘密は何でしょう You know the か secret? 秘密は何でしょうか。 Emmanuel. エマニュエル。 Emmanuel. エマニュエル。 God was with them. 神様が彼らと共におられた。 God with them, the miracle happened. People, the blind can see. They raise the deaf people. それにより、 Emmanuel. 奇跡が起きたんです。目の見えない人の目が開いて、病気の人が癒されて、死んだ人がよみがえった。 Amen. エメン。 Amen. エメン。 I want to give you, this is the last point. I'm 最後 going の to finish. ポイントです。 The last point is like this. 最後のポイントはこのよう Because です。 sometimes 時 you として can, this is, I'm talking now for people who receive Jesus Christ already in their life. これはイエス・キリストをもうすでに受け入れた人たちへのメッセージです Now, か。 sometimes you can see, really, I'm with Emmanuel, but why this kind of things is happening to me? 私はこの神様と共にいるはずなのに、なんで私の人生にこのようなことが起きるのか。 I want, what I say, to pull your bimine. You can ちょっ catch と understand. 耳を very good. 引っ張りたいんですけれども、 Emmanuel with you, エマニュエル、あなたたちと共にいるエマニュエルが、 he didn't say to you that if I'm with you, the problem cannot arrive in your life. 違う。神様はこのように言わなかったんです。もし私があなたたちのと共にいたら、問題は決して起きない。そうではないです。na inapenda matoi na biso plus wana saidi yabite tango zana nzambe saidi ba problème ko komelo te na vie te na inapenda matoi plus wana. This means if the problem arrive, そしてもし問題が来ても、 Emmanuel, エマニュエルが he want to bring you to another dimension. あなた方をもっと違うレベルに持っていきたいんです。 You catch me? You know, one time, disciple of Jesus Christ, they couldn't cast out the spirit of epilepsy. There was one boy who was suffering, but they pray. 何もできなかったね。弟子がある日悪霊を追い出そうとしていた時に、弟子たちが悪霊を追い出せなかった時がありました。 When Jesus Christ came, this man said, "Your disciple, I bring my son, but they cannot do nothing." そしてイエス・キリストが来た時に、その男が言ったんです。あなたたちの弟子は私の息子に取り付いている悪霊を追い出せませんでした。 Jesus cast this spirit. しかしイエス・キリストはその悪霊を追い出したんです。 Now they asked the Lord, "Why we couldn't do that?" そして弟子たちは主に言ったんです。 This means なんで私たちはできなかったん God で is しょ not う with か。 us. ということは神様は私たちと共にいないのか。 No. Jesus didn't say to them, God is not with you. No, chigao. He didn't say like this. イエス様は神があなたたちと共にいないとは言わなかったん No, で he す。 said to them, this kind of spirit can go out only by prayer and fasting. こ You の catch よう me? な例は祈りと断食によってしか追い出せないとイエス様は言い That ま is, した。 you want to see Emmanuel in this level, you pray. No, but if Tarina Idatara, you can go to another dimension. Fasting. そしてもし、私たちの、この霊的にそのようなレベルに到達していないんだったら、この祈りと断食によって次のレベルに行くことができるんです。
you will see the dimension of Emmanuel. それによって、この次の次元のエマニュエルを体験することができます。Emmanuel, when we walk with him, is bringing us in others dimension. そして私たちがエマニュエルと共に歩くときに、私たちをこの次の次元へと If 連 I れて行 give ってくれるん example of です。 this church, you know where we start? Where? 例えば、こ When we の place 教 into 会 Banda, はどこから始まったのか。 you know where we start? This church, you know where? この教会はどこから始まったのか。Komikan. The name of this Komikan, Kobayashi? Watanabe この Komikan. この教会は Watanabe Komikan 渡辺公民館から始まったんですけれども、 After Watanabe この Komikan, 渡辺公民館か we ら go to ancient building. That Nicolo この Pendara, 5階の Nico ビル、 Nicolo. 上 If 福岡の5階のビル people are に行きま passing, し they た。 don't know that there is church そして here. 私たちは上にいたので、この近所の人たちはあそこに教会があるとは気がつかなかったんです。 Now, after 5 building, we go there. そしてこの5階からどこに行ったのか。 Takano building, now down ビルディン on グ the に big 行きま road. した。そして、道があって、この1階にありました。 People can see, there is church here. そこで人々はここで教会があるということを And 見ることがで after き that, たんです。 where are we そ now? してこの高野ビルから今私たちは Emmanuel. エマニュエル Emmanuel. エマニュエル Emmanuel. エ Emmanuel. マニュエル Don't stop Emmanuel. ですからエマニュエルをこのやめないんです。 Don't stop Emmanuel. このエマニュエルをやめないんです。 Don't stop Emmanuel by your Emmanuelをやめない thinking. Your thinking. You 自分 can で stop 思って Emmanuel. もうここに限界を置こうとしないんです。 You are thinking like if you arrive here is by your own strength. ここに No. 私たちがたどり着けたのは自分たちの努 Emmanuel 力で with しょうか。 us. 神様が共にいたからです You。have to believe in this Emmanuel. 私たちはこのエマニュエルを信じなければなりません。 Even we can face problem here. Even we can 私た face ちがどんな struggling. 問題 But に it's 直 with 面 us. しても神様共におられる。 Emmanuel is with us. エマニュエルが共におられる。 Emmanuel is with us. エマニュエルが共におられる。 Amen. エメン。 Amen. エメン。 Amen. エメン。 Emmanuel is with you. 神はあなたと共にいますか？ Emmanuel azana yo. Emmanuel azana yo. Emmanuel is with you. 神様はあなたたちと共に Really, おら God れま is す with か？ you. God is with you. 神様はあなたたちと共に Okay, い if ま he's すか？ with you, let's stand up. We're gonna pray. Now I 皆さん、 want お to 立ち see ください。 really people who have 祈りましょう。 Emmanuel how they pray. 神様と共にいる人がどういうふうに祈るのか。 This is the present God gives to you in this Christmas. 今日これがあなた方へのクリスマスプレゼントです。 God say, I'm Emmanuel. 私はエマニュエルです。 I'm Emmanuel. 私はエマニュエルです。 For this church, I'm Emmanuel. この教会において私はエマニュエルです。 In your family, I'm Emmanuel. このあなたの家族の中で私はエマニュエル In です。 your life, I'm Emmanuel. あなたの人生の中で私はエマニュエルです。 Even you are studying, I'm telling you, is Emmanuel in your あな study. たが勉強しているところで私はエマニュエルで If す。 you arrive in this level of university, it's not by your own strength. もしあなた Emmanuel is が with こ you. の大学に合格したんだったらそれはあなたの実力ではありません。 If you Emmanuel, reach this 神が job, あ it's な not た by your own strength. と共にい Emmanuel る is with you. この仕事をあなたが得ることができたんだったらそれは Even あなたの problem 実 can 力ではない。 come. You have 問 to 題があっ trust ても Emmanuel. このエマニュエルを信頼することで You す。 have to believe in あな Emmanuel. たがこのエマニュエルに信頼を置くことです。 Believe in Emmanuel. そして信じることです。 You have to believe in Emmanuel. 私たちはこのエマニュエルに信頼を置かなければなりません。 Emmanuel. エマニュエル、 Emmanuel. エマニュエル、 Emmanuel. エマニュエル。 Emmanuel. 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 ハラババババシャンドロボボレベベベベベ。オーラバババシャンドロボボ。ハラババババシャンドロボボレベベベベベ。シカババババサンドロボボレベベベベベ。Can you lift your voice up? 皆さん Let's 声を praise Emmanuel. 上げてエマニュエルを賛美しましょう。 Let's praise Emmanuel. エマニュエルを賛美しましょう。 Emmanuel is with us. エマニュエルが共 Emmanuel に is い between る。 us. エマニュエルが私たちの間にいる。
We worship Him. 私たちは賛美 Say, し、 Emmanuel, your presence between us エマニュエ is ルの heaven. 臨在が私たちの中にいる。それは天国のようです。 With you, we can do all things. あなたと共に私たちは何でもできる。なぜならあなたは We 私た lift ちと our 共 voice にいる up から。 and we lift our hands and let's praise Emmanuel. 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 Oh Dieu de gloire, Dieu de paix. Je te rends grâce, Père. Je te bénis, je te glorifie, Yahweh. Merci, Père. Puisque tu nous as donné ces cadeaux merveilleux. Oh, Jésus-Christ est dans nos vies, Emmanuel. Nous avons reçu dans nos vies, Emmanuel. Tu t'es fait chair pour que nous ayons la vie. Tu t'es fait chair pour nous sauver, oh Jésus. Merci, Emmanuel. Merci, Emmanuel. Merci, Emmanuel.